Halo bos, kali ini saya mau membongkar mesin saya bos. Tadi suatu yang tak terduga macet mesinnya bos. Entah apa yang merasukimu bos. Aduh, ini mesin mau dibongkar, kompresinya jadi nggak ada bos. Kompresinya nggak ada. Kira-kira apa bos? Mari kita bongkar mesinnya.
Jadi entah kenapa ini tuh original STIHL bos, kalah rusak gini.
bos, sudah selesai pemasangannya. Jangan lupa like, subscribe bos. Sampai jumpa di video selanjutnya.